Разрешает Захариино молчание, рождейся Иоанн. Ибо не подобаше отцу молчати пришедшаго гласу. Но якоже не вероваше перве, язык связа сице явльшуся дати отцу свобождение, еможе и благовестися, и родися глас слова и света предтеча, моля о душах наших.